Ketdi mevlay. Oklayayım mı cahide yürüyecek? Haydi yersek ana. Namız koş kanadı olup uçup dalbağa gençlerge bir gecedir ıntımak çoldum daybağa. Eş kımızlık gördünüz mü? Ha? Kımızlık gördünüz mü? Kımızlık? O şeleke sal koyup cıktı herif. Ben kiyin görüp kaldı da işte tuta karasın. Başka var mı? Nereye lazım? Nereniz? Kırmızı var mı? Ben işte bak. Kırgızistan de. Anlarsan doktor bulduydu. Almaya koştun da zartarsın. Ya sen Tamam. o kova çıkıyorsun mu? Göz zartarsın. Bundan sonra ona siz mağala ayt koydu. Kılarız. Dost men aytgan kılat da var. Bizdikin kılat. Möngülör tartasında. Ha, böyle. Oy gördün. Hoppa. Oğuzum açılıp kaptıran ne? Sadırınızlar çıktı bärinin. Ya onu işte gelmesi. Yok ben harap gidiyorum bunlara oğuzum açılıp kaptı. Şunday da жақсы жерлер болады. Аға жүгірейік. Көрсе де отқан көзімізді бараға жүгіреді. Қараңды өткестен бұнда осы жерден. Парça лаузайша сырға. Чистый да берілер. Тоқтайым жерлерге. Аршайым жақын екен, а? Olmak sekin düşüp naraka tüz ketsen. Daniyeler köpürtüp bakıp. Oh, Kırgızistan ados. İşte törüde bul. Keremet yerlerde dost. Haydi. Sudu karab, ardı karab. Erbol, ne kılasın? Hayır bol, lan kırma turp olsun. Evet, al kuran. Tabii öyle. Ana ülke. Nasıl temperatürde nasıl? Erbol. Hazır. Bana Ankara. Sudu tarttın da. Bir dakika tut.